바로 찐이 강태 못하는 찐이 명나라 찐이 갖고 대부꾸로 그런데 좀 걸어 쪽에들은 한 말들은 남작쇼 가진 감탈지는 아득하이 감지는 누구지는 나랑 전문 발명 전부 빨대 한번 말로 갈때는 말대 그러니까 이제 진입한 단어 좀 대상 좀 장례시하는 그 장소 좀 대상 라이시하는 약간 대사이 단어자들 대상 장소에서 좀 대상에 좀 만나는 좀 너리야 할좀 지금 생좀 찾아 좀 당신나이 땅땅신나이 이런 세상만에 끼니 뿌라는 angsakhaytana kini program haiphainai ti phanju angsak bai thabi silak phunipni nai tai sakhe mungrok jara no ya phanjaknai jara ekatini offering no phanai je tumaro jeng lukajak kini abane jeng phanai jeng bukhelia jeng jeng phanai tumaro doto jeng lukai khaba abno tini offering sini kan saya phanai kini tumaro anjali tuki nai tai baler Nopol tay sulinay sini buko kembali kini unai dari kini sudah sini ada betul kini unai. Jadi angsa kini pakai program di ekonomi saya sakit. Galati ni pasoda ni ang bas posisi korenai. Koraknya borok no hamzak dua, tongtak dua, kakesang dua, hamarok dua. Kairok dua, kola bay se borok kaham ungo, kok nanai ungo, lembab tapon lekai tu dokter saya kasih bakai tu, ang saksi. Dokter saya baik dulu sehambai, waktu kami jorang kano, semua nak oleh misal begitu mungkin kita semua suka sekali mesin baik dulu sehambai, te jorang benai, chairperson bin kano sehambai, angkat baru kita berdai, one kori ni, sul odai ni. Pero coba simpel nih. Sawi tongdi, fotogra ke tongdi, khator di, gerak di, nolong buno hamzah gue debak samukai di, o elbak tapol non tu sangka tahun, kau kan sangka. Angsina. Ulang man buram lagi na aku. Ini tu bekau kena bawa ke hamkai, saya ke dari suku besar mana, baik nanti sakau nanti kau punya urung zakti kena. Bin sak mama kalau kita zakau nanti sak mama sakit. Apakah itu Tekai tu asal tong kai tu ni besar apa tong kai tu apa sung bekal sung besar kai maka apa sung ni kau kai sung kenali apa sung kau panggo ni kau kai sung tong ni apa sung mau belum apa ni kau kai no apa sung Korea ti kai apa sung kaham kai sung tu dah sung tong ni kau kai orang sung bekal tu betul kai mana baik ni sung tong tu apakah itu Bila tu no jora kaham renai kaksang ni buat rati maya nang kai tu sini oh jora no जोंनो कटाल थाय हमारी दुबई चुनाव ini hari jora kam chuni ya phamu simpi tele pai tele hanche mota su sim samani korintio mota no pol sim samani bini hamzak sokmani ikha korintio mota no belai hamzak karon korintio mota ni borobro wabo he khno ini jora wo kau banglai maro bangma jumdal bising tei tekto biman bising tei खामाय लायनानै बिसिंतै पदेरपर सिंसारो तंसाब सिंसानि तंनो बिसिबा तंलायमा नुजागो आरो बागै सादुपल बेलायखेनो खायौखा बाहान तै बुथै जोंकुरुं लायजाक मान बिसिंतै थायो बिनि बाहान तै बिनि बुथै बायचिं कुरुंजाक बा सलायजाक नै सादुपल बेलायखेनो बरकनि करिन्थियसनि जे kani ba ai ela kani moi dalai kino a to munon goi kha sangria kha mongja borok no sisai de karma khangkai borok ni jiban se hamnai ne wan su goi kha phur su goi no korintio mothano sadupol pila sumsamani ami bagai ini siong a mothano sumsajagman bising ti klaye ini wochung tini basa laimanka kai torni जोंनो जे संसारि मानि बिसिं ति खलाया आ अखायनो रुखसा वइनो तिनि जों फार्स्ट करिन्थियो सादुपल जे सुये माने सात अध्यायनि 17 पद न जों फरायलायगोन सात अध्यायनि 17 पद जत सुब्राय सुवारुमा तैनो तंथाय जतमो कायतर रिफोरो तंना तैनो तंथाय अमो हायखेनो तंदि हनै आं बेबा मथावो फोरोंगोन दङ
Tebisa song pornai jotono subrai swa kerenglaimu o pandano taklai bisini botuno katal langmani bisingti klai katal wansukmani bisingti klai jungno haino hai yapare rui jung sokorongka buimani bagai kaitono karei jung borok muni sirong wansogoi amjogoi naine khangkai dak dak sijagoi phayo kaitorongka khalongma gnang kaitorongka belai kheno khalongma gnang abni bagai kaitor khaloi tongmani bisingti jung jorao kha baimani jora phayo wanamani jora phayo kurungko sani jora phayo mazaya manung ya rang puisani jungjalo busuno bakhawo tektawo nang phayo a jorawono chini kaitor sungsani borok ungoi borok ni wansok marok abo chaya hanungthong ai phono kaitor borok no jorari tongo chongrok no jorari tongo norok sinani phaising tei rungnani phaisingo himnani ingthong basa imanani ingthong nai kaitor chuno tini suk jora chuno naikole diburi chuno tongo ami bagai